Hola a todos, soy Pipe y sean bienvenidos a este nuevo video. Te invito a activar los subtítulos en inglés o tailandés. Y para esta ocasión les presento la predicción final de Miss Universo Tailandia 2020, basándonos en las semanas de competencia y la preliminar. En el día de mañana conoceremos a la sucesora de Fashai Pawen Suda drawing y asimismo conoceremos a la encargada de superar. El increíble top 5 que logró en la anterior edición de Miss Universo. Rápidamente comenzamos con el puesto número 10 y en este se ubica Miss Universo Tailandia número 77. <music> contando con estilo y belleza facial exótica que la hace sobresalir en grupo. También cuenta con experiencia y es muy notorio en su desenvolvimiento en pasarela. Durante la contienda sus looks han sido muy idóneos a su personalidad. Ella mide 1,75 metro centímetros y tiene 22 años. En novena posición encontramos a Miss Universo Tailandia número 33, Patita Shantipik. 26 años, 1 metro 68 centímetros. Proyecta madurez, convicción, elegancia, firmeza en sus presentaciones y, cómo no tenerlas cuando cuenta con experiencia. Su registro es bastante favorecedor. Ella tiene estudios liberales y trabajó en la tripulación de cabina de Emirates. Encontramos a Miss Universo Tailandia número 1 en octavo lugar. Gran y peculiar encanto, ella ha sabido sorprendernos en escena y nos presenta su inglés como una fortaleza. Tiene 26 años, 1 metro 72 centímetros. Trabaja fuertemente en un proyecto de caridad que se enfoca en el desarrollo sostenible de la sociedad tailandesa y tiene un título en artes de la comunicación. Y el séptimo lugar es para Miss Universo Tailandia número 56. Ella es una de las ganadoras de Golden Tiara. Esto representa tener buenas comunicaciones y gran práctica en oratoria. Ella destaca por su increíble color de piel, desenvolvimiento escénico. Tiene 28 años, 1 metro 72 centímetros. Trabaja actualmente como ejecutiva de cuentas y también se graduó en artes. <music> Es turno de conocer a Samina City Roots, quien se ubica en sexto lugar. Esta belleza tailandesa, americana, africana, ha sabido cómo mover las cartas a su favor y durante la competencia preliminar fue de las mejores. Su postura y disposición en escenario es increíble. Nos presenta una historia de inspiración para jóvenes y mujeres de color. Ella tiene 24 años, mide 1 metro 70 centímetros y cuenta con una licenciatura. Momento para avanzar al top 5, y en este se encuentra a un Prince La experiencia de haber representado a Tailandia a nivel internacional le da como fruto un notable y exquisito lenguaje corporal. Esto lo pudimos notar en la preliminar, donde brilló por su inminente arreglo y pasarena. Su rostro le brinda un grandioso manejo frente a cámaras. La considero una candidata en potencia y, si no llegase a ganar, me encantaría verla en una futura edición. Ella tiene 24 años, 1 metro 70 centímetros y tiene una licenciatura en ciencias empresariales. Se ubica en teniendo en cuenta que es la candidata más joven en competencia y con poca experiencia, nos presenta una extraordinaria oratoria. Pura, clara, contundente, con un mensaje de renovación, ángel, carisma en su rostro expresa dulzura. Ella mide 1 metro 73 centímetros, domina los idiomas de inglés, chino y francés. Si no llegase a ganar, me encantaría que esta experiencia le sirva como plataforma para que en los próximos años regrese con más fuerza que nunca. Antes de conocer mi top 3, debo exaltar dos ideas y la primera es presentarles a cinco candidatas que pueden conformar el top 15 y asimismo sorprendernos en la noche final. Girlfriend. La segunda idea es que les presentaré a tres candidatas. Cada una de ellas cuentan con un potencial y han logrado un increíble trabajo durante toda la competencia. En este aspecto ya interfiere el prototipo que busque este año la organización y la que mejor logre su presentación en la noche final. Amanda Obdan es una belleza tailandés-canadiense que ha logrado sorprendernos con su excelente participación, siendo fuerte, confiada y con un gran dominio escénico. Su rostro lo considero otro de sus fuertes y el registro fotográfico. Su cuerpo es estilizado gracias a sus proporciones. Ella domina el idioma del inglés, cuenta con buenas comunicaciones. Mide un metro 70 centímetros, tiene 27 años y cuenta con un título en administración de empresas y economía. Y su enfoque social siempre ha sido luchar contra el hambre en Tailandia. Continuamos con Punica. Qué grande competidora, su trabajo ha sido excepcional. Ella viene de participar en dos grandes concursos internacionales que le brindaron toda la experiencia que nos demuestra hoy en día. Asimismo, su preliminar fue la mejor en competencia, mostrándonos su gran práctica en pasarela, dominio de cámaras y lenguaje corporal. Oh. Yo la veo tan fuerte, ella logra proyectarse con facilidad y transmitir su intensa y firme energía. Ella mide 1,75 m y tiene 27 años. Y finalizamos con Pravenar Singh. A gusto personal, ella es mi favorita, la corona. Una increíble combinación, comenzamos exaltando. Su elocuencia y dominio de tres idiomas, entre ellos inglés y ruso. Esto le da un paso adelante en la competencia al poder comunicar sus pensamientos y sentimientos. Ella tiene destreza y experiencia y esto le da como resultado el correcto comportamiento y actitud que hemos logrado ver durante toda la competencia. Ella sobresale fácilmente en grupo y uno de sus factores son su belleza facial, lenguaje corporal, Aura de reina y gran registro frente a cámara. Ella cuenta con un plus que es el favoritismo y gusto en el público. Exaltamos también la libre y completa participación durante estas semanas. Ella tiene un título en artes, mide 1 metro 78 centímetros, 24 años y es una activista social para acabar con el acoso escolar. Espero que te haya gustado muchísimo este video y que tus favoritas. Se encuentren acá. Si no están, házmela saber en la caja de comentarios. Asimismo, hazme saber qué opinas sobre cada una de ellas. Recuerda suscribirte, darle manito arriba. Y quién crees que será la próxima Miss Universo Tailandia. Soy Pipe y nos vemos en el próximo video.